Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bersyukur kepada Allah dengan mengucapkan alhamdulillahirabbil. Bersolawat kepada Nabi Muhammad dengan kalimat Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Siyadatul habaib asyurafa, yang memuliakan para habaib, zuriat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, baik nang hadir maupun nang kada hadir. Sa'adatu ulama'il fudala, yang memuliakan para alim ulama, guru-guru agama, wabil khusus pimpinan Pondok Pesantren Babussalam, para dewan guru, wabil khusus dangsanak ulun, yaitu Ustadz Haji Abdurrahman Sidik Tarham. Mudah-mudahan sidin sehat barataan, amin. Para dewan guru, ibu-ibu, dan para siswa dan siswi, santri dan santriwati yang insya Allah dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, amin ya rabbal. Yang ulun hormati dan muliakan aparatur pemerintah, yaitu PJ Bupati Tanah Laut, Bapak Herman Rahman, yang diwakili oleh Kepala Bidang Pembangunan, yaitu sidin nang sambutan tadi, mantan Camat Jorong. Mudah-mudahan sidin sehat panjang umur, amin. Parak pensiun saku dah nih. Nah, ya kalo 2 tahun lagi, Pak Haji lah, pensiun. Hah? 2 bulan? Masya Allah. Mudah-mudahan panjang umur, sehat walafiat. 2029 pian calon DPR aja lah. Ulun nyuruh kena. Tuh. Tuh. Yang ulun hormati, ulun muliakan, yaitu Kepala Desa Asam-Asam, urang Kandangan, ngarannya Muhit. Masya Allah. Mudah-mudahan pembakal panjang barataan. Amin. Panjang umur, panjang sehat, panjang rezeki, panjang berkah, dan mudah-mudahan panjang nang di dalam salawar sidin tu. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Pembakal, masya Allah. Yang hormati, ulun muliakan, ada Haji Aang, pemilik Hotel Linda Lestari. Mudah-mudahan sidin panjang umur, sehat walafiat. Amin ya rabbal alamin. Baik, kita sedikit dulu. Hanyar kita lelang kada banyak. 11.30 tuntung, pambakal ai, kada ulah lawas lah. Ada. Pondok Pesantren Salafiyah Babussalam Asam-Asam mengucapkan selamat Tahun Baru Islam 1446 Hijriah, bertepatan dengan hari ini tanggal 18 Juli 2024 Gregorian. Nah, Gregorian. Jadi kalender yang kita nih, kalau yang aslinya Gregorian. Kenapa di Gregorian? Karena kalender yang ada dari Januari sampai Desember itu bukan kalender lahirnya Nabi Isa. Jadi jangan bilang-bilang lahir Nabi Isa, syirik kena pian. Maakui anak Tuhan lahir. Jadi aku kada mau menyambut nang M tu, kada mau aku menyambut. Gregorian. Karena kalender ini punya Romawi kuno, namanya Kaisar Julian. Siapa namanya? Kaisar Julian. Dari Januari sampai Desember itu nama patung yang disembah oleh Romawi kuno. Patung Januari kapalanya dua, sabuting di muka, sabuting di balakang. Maka disebut dengan Januari. Kalau ada orang bapandir di muka bagus, di balakang mahantam, ah, hiyau aja orang tu, eh, Januari. Bapandir di muka bagus, di balakang manyambati, itu Januari tuh. Oh iya, itu Januari sudah. Februari, Maret, April. Alhamdulillah di sini kadada ngaran mulai Januari sampai Desember. Malam tadi ada tuh aku baca di Sampit. Haram kita memberikan nama nang kada bagus, apalagi nama itu nama sesembahan patung-patung. Ada jua nama April, artis, ada nama Juni, Haji Juni, mati orangnya deh aku lihat. Maka oleh sebab itu jangan memberikan nama yang dari kalender tersebut supaya pian paham. Kalau lagi aneh, ada yang menikah, menikah, punya ading, punya ading. Nah, anak lahir Agustus, ngarani Agustus. Anak lahir Juli, ngarani Juli. Anak lahir April, ngarani April. Anak lahir Mar, ngarani Mai. Eh, ingat, Januari sampai Desember itu nama patung sesembahan Romawi kuno. Lalu kalender ini diambil oleh Vatikan Roma, diandaknya di Vatikan di situ oleh Paus Gregorius. Dikeluarkanlah kalender nih. Maka kalender ini menjadi kalender yaitu agama lain. Dikeluarkanlah, maka ditulislah yang M tuh. Jadi kalau ditulis tuh ulun G, Gregorian, Gregorius. Jadi kada pernah membuat. Maka oleh sebab itu, kita seberataan hindarkan nama dari Januari sampai Desember. Sunnah berikan nama yang baik padanya, Abdal Abdullah, Abdurrahmannya, Muhammad Ahmad, dan yang seumpamanya. Pun perempuan, nama-nama yang baiknya, nang bagus ngaran buai. Batakun lawan guru, batakun lawan Habib, siapa nama anak ulun? Si anu, si anu, si anu, si anu, si anu, si anu, bagus. Khairul asma'i Muhammadin, nama yang paling mulia di atas muka bumi, nama Muhammad, Ahmad. Maka anak kita awalilah dengan nama Muhammad Ahmad. Ulun anak lakian seikung bernama Ahmad. Karena ulun Hasanuddin. Karena abah ulun waktu mangarani ulun maambil berkat anak Datu Kalampayan bernama Khalifah Hasanuddin. Mudahan jar sidin rajin ka masigit, rajin mangaji, rajin bajikir. Kabul ampun sidin karena maambil berkat wali. Syaikhuna Zaini bin Abdul Ghani bin Abdul Manaf bin Muhammad Saman bin Muhammad Sa'ad bin Abdullah bin Mufti Muhammad Khalid. Nah, lihatin yang kedelapan. Bin Khalifah Hasanuddin bin Maulana Syekh Muhammad Arsyad Al-Banjari. Abah ulun maambil ngini, makanya dingarani Hasanuddin. Mama ulun waktu ulun lahir di Tamban di Pa 15 di Sekunder Kanan. Abah ulun tulak mangaji ka Pa 18 pada Guru Asri. Sakalinya mamaku sakit parut, lalu sidin mambuka lantai handak bakamih, takutan baramih ka batang kadap. Sakalinya sidin sakit parut tabaranak, ya aku gugur ka barumahan tuh. Tabuat aku dalam karataan ayam, ya hintalu tapacahan, makanya kapalaku rusak nah. Nah, tahu lagi. Untung aku semalam kada gugur di padang belanak tuh, jaka kada siup aku makalai. Untung karataan ayam abahku tuh ganal, nya kan badaun-daun nang pisang tuh, badaun pisang tuh mantan camat. Nah, jadi ulun tuh gugurnya kada papa, bagus. Nah, di situlah ayam-ayam abahku tuh menjagai ulun dari semut, tok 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 samut. Maka keluarlah bahasa Suryani, inna makali batuk-batuk. Macam-macam wahini. Napakah? Inna makali asidri, inna muqaddat, inna rabahat, inna makan, inna makali. Pasti dimulai dari inna. Di wadah kami ada jua orang menggunakan inna tuh. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Biasa jadi maamalakan qul huwallahu ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Allahu samad, lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad. 20 tahun dah maamalakan qul huwallah tuh jadi imam. Sakalinya kakanakan sakulah datang, mau jung itu ja ayatnya kaini ja, maraju kaya itu kam. Sakalinya sidin mahapali inna anzalna lawan inna a'taina. Hapal sidin, sakali isuk sembahyang sidin. Rapatakan jar sidin, kakanakan liburan sakulah. Jadi jangan di belakang, pasti ayatnya kul-kul aja kakanakan. Kada aja kaya aku sudah mahapali jar nang hanyar. Sudah amun kaya itu baranaian ai. Allahu Akbar. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bubuhannya menyambat tadi babisik, pasti kul huwallah nih jar, kada sih, kada mau. Baca sidin, sidin sudah mahapal. Bismillahirrahmanirrahim. Inna, kada ingat. Nyanyar mahapal. Inna. Satangah jam inna, inna aja. Inna, muyak sidin. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Itu ayat jua surah Al-Baqarah. Ayat jua ngintu, bujur aja sidin. Napa kada ada nang salah? Nah, jakanya muncul inna maqali ini bisa diubah sidin, inna maqali asliyi muqaddat rabahat. Bahasa semut, kalau bahasa cacing lain lagi. Inna maqali, kaya bincong. Rusak, merusak akidah. Nah, mudahan kita selamat barataan. Amin. Amin. Dulu tuh tidak ada kalender. Orang Arab nih kada bisa maulah kalender, kadada. Di zaman Nabi kadada. Sayyidina Abu Bakar kadada. Di Sayyidina, zaman Khalifah Sayyidina Umar ibn Khattab, datang gubernur Abu Musa al-Asy'ari. Lalu dia berkata, "Ya Khalifah, ulun malu ketika berkirim surat ke tempat gubernur, ke tempat khalifah, tidak ada kalender, kami malu." Maka rapatlah Sayyidina Umar ibn Khattab sebagai khalifah mengganti Sayyidina Abu Bakar, rapatlah mereka. Lalu setelah rapat, rapat itu lalu debat siapa yang bisa memberikan sesuatu untuk dijadikan kalender, berpendapat. Kapan kita mulai kalender nih? Angkat tangan sahabat. Satu. Bagaimana kalender Islam nih kita mulai tahun 1 ketika turun wahyu. Jadi jar nang lain kada, kada. Kada pas jar nang lain. Karena waktu turun wahyu belum ada perubahan. Orang kafir Quraisy tetap menyembah berhala. Tidak ada perubahan, tetap berzina. Angkat tangan lagi satu. Bagaimana kalau kita mulai kalender Islam nih ketika Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam lahir? Oh, saya tidak setuju, kata Sayyidina Ali bin Abi Thalib. Karena tidak ada perubahan. Satu lagi sahabat angkat tangan. Bagaimana kalender Islam kita mulai ketika Nabi Muhammad wafat? Oh, saya tidak setuju. Kenapa? Karena kalau dijadikan tahun 1 Islam, maka itu tahun takziah, orang akan sedih barataan. Ketika tahun baru Islam, orang menangis barataan. Menangis barataan. Sedangkan orang bahaul kadada untuk Nabi Muhammad, karena Nabi Muhammad ini selalu hidup. Kita diciptakan dari nur Nabi Muhammad, berjalan apa-apa dengan nur Nabi Muhammad. Makanya ada perayaan Maulid Nabi saja, kelahiran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nang ada bahaul tuh kita, tuan-tuan guru, wali-wali, Abah Guru Sekumpul ada haulnya. Kalau Nabi tidak ada haulnya. Itu keistimewaan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akhirnya berkatalah sepakat. Bagaimana pendapatmu, Sayyidina Umar bin Khattab? Bagaimana kalender Islam ini kita mulai ketika Nabi Muhammad hijrah? Apa kata Sayyidina Ali? Al-hijratu tufarriqu bainal haqqi wal batil. Hijrah itu memisahkan antara hak dengan yang batil. Yang tadi berzina tidak berzina, yang tadi korupsi tidak korupsi, yang tadi membunuh tidak membunuh, yang tadi makan kucubung tidak memakan kucubung, yang tadi kada, yang menjinit kada menjinit, yang tadi katuju bepacaran ampih bepacaran. Bujur kada, Pak? Nah, supaya paham. Nang kada belajar, belajar. Nang kada hafal, menghafal. Nang kada beadab, beadab. Nang kada taat, taat. Kaya itu, Bu. Maka kalender Islam ditentukan ketika Nabi hijrah tahun 1. Andai kata tahun 1 dimulai, Nabi turun wahyu, oh, ini bertambah loh. Berapa tahun bertambahnya tuh? Nabi Muhammad diangkat jadi nabi 40. Kalau 40 berarti kita tambahkan. Minggir ikam sedikit. Nah, andai kata tahun baru Islam turun wahyu, Nabi umur 40, berarti di sini ditambah 40, 1486 Hijriah. Kalau dimulai Nabi itu lahir tahun gajah, umur Nabi 63, dimulai umur Nabi tahun gajah lahir 63, berarti 46 ditambah 63, semakin tuha tahunnya, semakin tuha. Kalau Nabi ketika wafat umurnya 63 tahun, tahun 1, berarti baanum bedikit nih, bakurang, bakurang tahunnya. Nah, diambillah tahun baru Islam ketika Nabi hijrah, ketika itu Nabi berumur 53 tahun. 53 tahun sampai hari ini, maka 1446 Hijriah. Ya kah? 53 kalo? 53 tahun umur Nabi. Jaka kalender tadi diambil waktu Nabi lahir, maka makin bertambah di sini. Bertambah kada? Bertambah. Sininya bertambah. Bertambah di sini. Tapi kalau diambil Nabi wafat, bakurang di sini 10 tahun. Karena umur Nabi 63. Kalau diambil tahun Nabi wafat, Berarti 1436 Hijriah pada hari ini. Tapi diambil Nabi waktu beliau hijrah. Nah, itu pemahamannya. Nah, akhirnya tahun baru Islam ketika Nabi hijrah dari kota Makkah menuju kota Madinah. Maka hari ini kalau tidak salah 12 Muharram 1446 Hijriah garis miring 18 Juli 2024 Gregorian. Kena dudi panitia tolong, ini jangan ditulis lagi. Jangan ditulis di surat, di buku, di HP. Aku menulis jua ngini, cuma kada suah menulis ngini. Karena ini dianggap oleh Vatikan Masehi lahirnya Nabi Isa. Untuk iman kita, jangan membuat itu, membiasakan menulis itu. Kada apa-apa, terserah kita. Ini Muhammadiyah sekarang membuat kalender Islam nang dipakai, dan dia tidak pakai kalender Gregorian, tidak tengok lagi dengan kalender itu, kada. Dia makai kalender Islam. Mudah-mudahan kita tetap aja makai nang ada tuh, sekolah macam-macam, tapi tidak memakai Masehinya. Nah, mudah-mudahan berkah. Nanti kita sambung lagi, panjang itu hijrah Nabi menuju Madinah, panjang kisahnya. Mudah-mudahan kita dapat berkah berataan. Amin. Ya Allah, ya Rabbal Alamin.